Assim, seja bem-vindo a mais um podcast by Mega Force, a energia que tens. Hoje eu tenho conosco ali Mito Cascas, nosso convidado. Mito, é um prazer imenso ter ali. Aqui no yes. Tudo na paz de Deus, tudo na tranquilidade. Yes, tudo na paz. Já te agradeço também por sempre nos recebemos, por estar ali. A Rádio Cidade, minha rádio 10 meninos, vamos Flava. Let's go. É, está tudo na paz, tudo alguém. E como que se classifica 2023 para Dimito Cassas? Foi um ano turbulento, foi um ano que ah, ou 2023 foi um ano muito tough, foi um ano muito tough para body. Vida de artista é que é fácil, é alguém que está acostumado, se para mim está a viver sempre de música, você entende? Então, para mim, estando numa empresa assim, uma Classic, que esse processo é muito longo, às vezes também, se manhã falar antes, na aquele outro podcast, pandemia, que as coisas de baba obra, eu baba já, você vai falar antes, mas, mesmo assim, pandemia acaba, não pensava tudo coisa te resolveva. Mas aquele ano 23 que resolve nada. Que resolve nada para morrer. É, pronto, esse, tinha outros processos de Calema, de Soraya, artistas que está que está mais está bem. Então é uma empresa que tem que abastecer sempre, é grande, tem show funcionários. Então você tem que investir naquilo que você está arrebenta mais, mas pronto, é. Mas de uma forma indireta ou direta, você sabe, presente está a fazer algumas coisas, né? Não, estava lá, está a fazer, está a escrever para artistas, está trabalha, está grava, tem mais de 40 músicas gravadas lá, tem mais de 200 hits escritos. Cada produtor, lá tem vários produtores, mas só que lançamento de ses tem que ser em grande. Então pronto, em 2023 foi um ano fixe e turbulento para agora. E também meio, sabe, meio criativo. Era criativo, tem a hustle, o vende músicas, que organiza eventos. Também, graças a Vandinha, minha madrinha, minha sócia, Bozona, você, sempre terão aquele apoio de no junta, no organiza eventos, mesmo na discoteca, eventos grandes no Tababa França, no Bay França, no organiza na Portugal também. Sim, vai organizando, bate a luta até que vídeo bem sei. Exatamente. Primeiro, o lança também um Namora Bem, vou fazer uma regravação de Namora Bem com o Pablo, né? Sim, aquele projeto de Namora Bem, esse sempre não tinha muita música. Com o Nelson, não tinha muita música com o Zé Espanhol, Chufo, muito, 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 muito. Tinha muito hit. Mas como Namora Bem é uma música que pega antes de sair, não decide na gravar. Não falei, ó, não dá povo ele, para o povo cabo-verdiano, também falamos está em dívida com ele, para o que lança Namora Bem, nem se não lança um hit, que até pega, está fazendo de uma maneira que até pega próprio para morrer, esta espera que ele namora bem. Mas só que nessa falei, ah, é um som que já sei, ok, vá, não investe nele, mas não investe ele de uma forma, então que não te apanha público português, que não te apanha mercado português, que não te apanha mercado palop, que tá fala português. Moçambique, Angola, Guiné, do meio para aquele lado, Brasil, do meio para lá do palop, lusofonia. Não faz um beat assim, de uma forma eletrônico, que brancos gostam, usa mais musicalidade, um projeto mais assim. Mas só que vídeo tinha que ser. Komédia. Txeu algen fika ta fla di vídiu sa komédia. Sim, mas problema é ki povu kabuverdianu ka intende nha klipi. Abo povu kabuverdianu ki intende nha klipi pamodi nu ka ten sinema. Ken ki é maior ator kabuverdianu? É Tikai ku Oracy. Ma ken ki é maior ator di Merka? É Conan ku Rambo. Você entende? Rapaz merece ten Tikai, Oracy, tudo rapaz ki sta na mundu di komédia, di sinema. Cabo Verde mere meste sinema. Sinema é ka kel sinema ki ta saídu ku el ki algen ta sai da padoru ki sta ta dadu padoru nau. Sinema, sinema, filmi, série, nuvela, más trabadju, más kultura, más arti. Exatamente. Pamodi nunka ku ka ta intende nha clip. Kela ki N fla minina, minina sai na aeroportu, na mi ta mi ka intendeu, abo kel clip la é modi? N fla, nha amiga, mi sa ta act, el fla, no kuza na mon, barriga na mon, N fla, kuzê ki ten? Eh! Barriga di meu? O papai sta baxu kamisa. N fla, nha amiga, abo N sa ta act, N staba ta act, pedi ki N da é act, bu atxa N da-l da busu? Bu atxa ma kela foi pedi? Kela foi pedi propi oi na makina ki podu, é acting. Bu atxa ma N fika ta ben mas tamanhu ki prédiu? Na modi, nha amigu? N ka intende, mi sô ki N ka intende. Fla, klaru, bu sta kustumadu ku klipi txiga ben, poi un karu, poi pikenas badja, piscina, kuza bunitu, pega mudjer, pasia na mon. Kel-la é ka klipi, kel-la é idison. Videoklipi, ya, kel ki faze ku stória, ku kuza, ku dansa, koreografia, insaiu, más di 4 dia. Figurinus tudu. Figurinus tudu kuza, ya, ok. E, prontu, empresa, mi ta trabadja ku empresa, es rezolve faze asi, bai asi, so ki múzika sa meste promove, i esa empresa sa ta kexa tanbe ma es sta ku falta di kondisons di promove-l kel grandura di Brazil, Portugal. É munti investimentu pa kel klipi la. Ó kel múzika la rabenta. É klipi más karu ki dja faze? É 18 mil euros, 1800 kontu. Kel un klipi la? Sim. É munti kuza, é por isu ki ta fla klipi na Portugal. Ala abo, abo algen pamodi esi kantu nu txiga na klipi ki nu kumesa ba kumesa badja, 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 badja. Pasus ka saiba igual pamodi nu nu insaia la mé. Nu ka insaia na kuza i ka tinha makiajen. Don Nelson fla, ma ki é pusivel un klipi 10 mil eru pa ka sta makiajen? Nelson é kel nos produtor, el é ka ta brinka, el é memu é diretor, realizador. El nton el txiga el manda tudu algen kaza. Nton pa torna kontratu kes dansarina, pa torna kontratu transporti, pa torna aluga spasu, pa torna kuza tudu di novu, torna bai 18 mil. El fla, nton inpreza ta paga pa klipi ten ki sai dolu. Sai granda videoclip, é un klipi maior un klipi ki N fazi, mas so ki munti kabuverdianus ka intende. Ka intende. Mas mi N poi acting. E staba un ator dentu di klipi. Kel-la ki es ka intende nton? Nau, es ka intende. Klaru ki ka intende. Es intendeba kuza ta stoiraba, mas es leba so na parti pulémika. Munti algen kurti, munti parabens. Es leba más na parti pulémika, memes pa kabuverdianu. Exatamente, fazedu txeu meme. Sim, kabuverdianu é kel-la ki es gosta. Pa es karega algen, pa es da na txon, pa es kaba ku el. É ka tudu. É ka txeu. É ka tudu, ma kes. E principalmente toki bu emoson, ami curti. Ami curti pamodi mi N faladu del mas ki 2 simana, N fika baxu manta ta spreta ta ri, ta spreta ta ri. Vai. E parti kes mas ki es gosta kel na praia di mar. Sim. Ave Maria! Kel la otu fla ma N poi panu. Otu fla ma N poi panu. Fla, no, é gordinho sustira, nha amiga. Nha amiga fla, papi, ta bo, ta bo kre ki brinkadera. El fla, ami sta na praia di mar. Pa mai ku kalsa ganda. Essa que eu curti com o boxer. Não, não, não. Só queria dizer, nunca entendeu. Tá apresenta a barriga. É, esse que foi para apresenta, apresenta. É, é barriga de meu. Não é nada a ver. Mas, é, mas gosto ali. Aquilo que você falou. A nossa cabo-verdiano, nós é muito complicado. Gosto de Ricky Ross também. Que tá faz vídeo sem camisa, mama na mão, barriga na mão. Ele também no aeroporto, tudo que dá contra qual. Tudo que dá contra qual. Free passe 5 conto, tudo que dá 8. Será que você falou? E Ricky Ross também sem camisa. No aeroporto, vendo assim. E mito sem camisa já ninguém cantaria. E a hora que o, aquela entrevista ali sai próprio, e também quis. Também quis contra, tá falando assim, bu, bu, colega Ricky Ross. Espera todos, eu também vou comentar. O que põe com o Ricky Ross? É complicado, não tem que valorizar de nós. Mas, a hora que nós, é mais rico que mim, a hora que nós vamos ser honesto, rico nós sabemos toma papai, nem desta é que será, vou dizer, mais rico. Aí nem mim pode subir na vida, ajuda muito alguém. Não sei, já, mas, tem que ser, é que lá, muito que curte, vamos mas apresenta banha, mas apresenta barriga, mas apresenta trouxe. O clipe foi feito assim, Assim. divertido para vários brasileiros, brancos e angolanos, que as, que as raças lá, estou é coisa longe, isto, isto é novela, isto tem novela, isto tem filme, isto tem coisa, que é que não mexe, Cabo Verde, que é que mexe. É povo que pode ficar agitado, tá espera só para estádio, o estádio também que pode investir só na alguns tem que ser é por isso que está falando costa mão por isso que está falando mas não, por isso que não está falando uma costa mão. Agora imagina se não tinha série, se não tinha novela, se não tinha filme. Canta alguém só nunca tem que ler, muita coisa que nunca tem. É por isso que está falando costa mão, país bom, país pobre. Você tem, é, me se investe na muita coisa. É um trabalho de casa ainda. Não me se investe na muita coisa, não está muito atrasado, já. Chegou atrasado. Aquela que tinha no. Assim. Já, aquela que esse que tinha videoclipe. É para mim nunca tem cinema ainda. Como aquele é um, então, um cinema que sei lá. Aquele é um cinema, aquele é um filme, aquele é Jeca Filho. É filme. Mas, você tem que entender se você tem normalmente ainda que está cultura um americano todo ele tá curte, tá rita da palmo, o turistas fica tá da palmo. Aquela hora que está lá assim, para nós, olhando tá act, o rapaz está fazendo um face, foi acting, você está, você está como um ator dentro do clipe. Mas cabo-verdiano com GLC, muito. Com GLC, pronto. De outra maneira. Esse foca só na. É grande projeto. Não, escusa, que foca Porque é grande projeto. Nelson Gatafaja é o grande projeto. Só que lá também, depois eles queriam bem lançar um. É bom, mito. Também fazer um som mais para cabo-verdiano, uma coisa mais séria. Um afro de aquele estilo de, que cabo-verdianos gostam. Mas agora nunca está por bem fazer clipe daquela grandura lá, tá vendo? Ali, pronto, expectativa que foi monocria, cada monocria, tu tem que ver, não, tem que ter com letra. Vídeo letra. Não fala, não, claro, vou querer esse que ainda comeback. Em bem clássico, 3 anos, tem, na maior empresa do mundo, tem que comeback grande. Então, sair de clássico ou somente Não, sair de clássico. E ainda um pausa, quase. Bem se vi, bem fazer que esse trabalho com o Ricky Boy, já gravar lá, bem fazer que esse trabalho com o hebraico, que ele grava ali com o prego-prego, que é bloqueia-se. Tem mais trabalhos que incluem foi missão, com outros alguém. Tem um projeto com DJs, para recuperar aquele 3 anos. Aquele 3 anos? Sim, uns 15 DJs. Já terá uns 15 hits com DJs. Um desses bem está tocando. Nton é pa rekupera kes 3 anu perdidu pamodi N ka odja kel rezultadu ki nu spera, ka tinha mutivu speraba. N ten más di 200, 300 hits. I tanbe bu fika txeu apagadu na festival, ka ta konvidadu pa festival. Sim, txeu festival N perde, txeu festival N fadja. I abo kabuverdianu é kontráriu, abo ka sabe mi óra ku sta la baxu, kes ta pô kada bês abaxu. Nton, ken ki sta na móda ki sta lebadu. Má ami, sénpri ki N ba xou, N ta da más xou ki ken ki sta na móda. Kel-la ki, kel-la ki é fudidu. Kel-la ki é, ki N ka ta intende. I más es sa ta fla ma Panki ta namora más ki bo? Ah, Panki ta más. Panki é nha boi má. Panki é nha boi má. Panki ta namora ku bixu. Bota Panki ta namora ku lá ku bixu. Lá eles estão assim, assim. Kuzê ku língua, Panki? Panki, Panki não ser aprovado, então. Não, Panki namora agora. Se si ki ta namora dja namora ku bixu, bo namora ku lingua da linguada credo, onti nu dura ta fala te 2 ora ta fala ki sa konta fla pai ki kasa ku kel branka la fla mu fla si pai fla pasaporti num mes fla ah dje branka txoma mas ki des bes nka sai santora txomal. Es ta pasaba É, kel-la é Pa ki é un izénplu Pa ki é un izénplu pa tudu kauverdianu Pa ki ten un Pa ki el é Prubléma ki pa ki ael é ka ta inventa É sima ku el la ki el é Bu ta ntende? I el é spértu É spértu, é idukadu É un grandi algen E ta anda retu, bu ta ntende? I dipôs e ten se mural. E ten se mural ku kuzê ki e ta faze, e ten se mural. Munti algen ki, munti artista ki é rei di bon, rei di bon, ki panki própi ta fla ku se bóka, kel-la é más bon ki mi, má oia ka ten mural. E sta la paradu. Monti artistas kauverdianus, si mesmu fla o nomi, gosi li é más di 30, ki é bon ki ka ten ka ten go kel mural go. E artista ki sta tudu paradu la ka ta grava, algen ta kontra ku el ta fla pamodi yo? Sei kela ta ki ten kel mural. Live tanbe é bon instrumentu, live é un grandi instrumentu ki monti artistas pode kumesa uza pa Pa ba ta konxedu, dipôs pa lansa bu sénas live. Ta djuda txeu nton. Instagram, internet ki ta manda. Ken ki é ómis más riku du mundu? É ómis di internet. Elon Musk, Bill Gates, é kel la. E internet, tudu kuza é la na internet ki ta manda. Internet ki ta manda na mundu. Imajina un mundu sen internet, gósi li. Bu sabe la ki panki vense. Panki vense. E ten un show oji na Marselha, manhan e ten la na Algarve. Sta kume muntu. Fla panki abo, abo bu kaxe, abo já já bu kaxe ta vira modi rapaz, 4, 5 mil. E fla bu sta dodu, ma nha sta dja. Abo na Paris nada 4 mil. Ninguém ka oia rapaz no, mi ki bautxadu. E, ou sta na brincadeira, Bito? É kel mural la, é kel mural. Ami, ami nha cachê txiga 4 mil, bozon. N sen pol 5 go, pa respetu, senão n ka ta subi palco. Ya, e fla ki papá. Aí teve munti música go. Teve munti música. E, e teve munti música pronto, fixe. Pa ben sai. Nu ta da-l apoiu, nos tudu ta da-l apoiu pamodi no ta da tudu algen apoiu. Si ken ki konxe-nu, mi, Tranka, Pregu, Lilmáriu, Tijó, Alex, tudu algen ki txiga na nos nu ta da apoiu. Artistas, tudu ki kre ten se mural, nu ta apoia. Aves, gentis ta odja-nu na internet ka konxe-nu, bu nu ten nos mural, bu nu ka ta dixi, nu ka ta baxa kabesa pa ningen. Bu nu ten nos mural, nos bazofaria, mas si bu konxe-nu pur pertu, bu ta pasa sábi. Exatamente. E tu tem nova música, né? Com o hebraico e. A nova música é. Blokias. Blokias. Pamodi blokias? Blokias é. N ta splika-u kel kuza li modi. Ami hebraico manda-m beat, fla-m si, Mito, tene un hit pa bo, mas. N tene un hit pa bo, mas ka bu mexe. N fla, Eh, mas bon inda. El fla, Ya, N sema bo ta faze hits rápidu, ma ka bu mexe. Kel é un palavra ki nos nu ta, ki nu ten un grupu ki nu ta, ki nu ta fla. Ku nu kre so pa kria melodia o pa skrebe pa nu ranja un featuring. N fla, ok. Blokias bu sigi so mi, sima ku sa ta fla mi bo ki sa manda. Tipo kela, yo volta ma mi tu dja ben, yo volta e kela. E nton es dan kel palavra. Nu ba stúdiu grava da kel ki da. E foi inu di Natal ku fin di anu na tudu kau. Es toka-l li pa tudu kau, DJs pa tudu kau. Tudu algen sa kurti na internet, tudu kau. Blokias é novu inu. Kela N ta garanti-u ma é novu inu di Kabu Verdi. E ta konta ku partisipason tanbe di pregu, ne? Sin. Ebraiku. Partisipason, múzika é di ebraiku, partisipason di mi ku pregu. Múzika é di nos tres. Videoclipe dia 16. Dia 16 ta sai un novu videoclipe. E tanbe ten ku Ricky Boy tanbe, Nos Hora. Ya, ku Ricky Boy gó nu grava la na Portugal gó ki é Nos Hora tanbe já já nu pode ben faze vídeo tanbe. Nos Hora, Nos Hora é bu sta da algen mural ma bu hora ta txiga, nen bu ka fadiga, fisteja, kurti bu vida, ko diprimi. Ka bu sta tristi é pamodi tristi riba tristi ka ta paga. Pa bu é kela, nos ora po fisteja, nos ora nu ta fala di paródia, pamodi ku fla poi bu kopu la riba, N kre un shot, kela sa tenta mostrau ma bu ka é pa kurti. Kurti bu vida bu ora ta txiga so ki ten ki foka ten ki foka na bus objetivu ko liga boka mundu é kela ki nu sa ta fla na kel son. Exatamente. 2 ora ta txiga é é hit kela é mas un bomba tambe. Espetacular essa Ya mo é mo kurti mo é mo kurti mo é mo kurti. Essa grande vibe. Então es 2024 só promete. Não, 2024 é um outro mito. É um otu mitu ku mitu ku más speriênsia ku kel ki N ganha na klasi, tipo uma klasi ki un skola, sabe? E prontu, tanbe projetu di klasi ki tene más di 10, 15, 30 múzika di meu, tudu prontu. Ma N sta prifiri lansa pa es klasi ki é más muzikalidadi. Klasi é imuson. É kila ki signifika klasi. Klasi é mas muzikalidadi, imuson, musika di imuson. Klasi ka gosta fazi musika di bran bran ki ta kaba un dia, dos dia. Bu ta ntende? E musika ku lonjevidadi, ki ta dura. Ya, es asi. Já não sei mais como tu estás, como se foi. Awe es ki produzi Anselmo. Completo, es ki produzi Cataleya, es ki produzi David Carreira, es es é grandi, es é bon. So ki nha stilo, nha merkadu é bran-bran, ami N ten ki ben ku bran-bran. Bu sta ntende? Sima antis ou más rixu, bu sta ntende? Pamodi li ten festival, é so festa. Dipos N ta txiga nes ku kondisons. N ta fla si, Oia, nu ben trabadja muzikalidadi, nu ben panha, nu ben sigi nhos prusesu, nu ben sigi kel ki nhos kre ki nu ta panha otu públiku. Pamodi prusesu ka ta paga kontas. Prusesu ka ta paga kontas, si bo N ta obra. Obra prin grosi. N tene dukumentu. Sta tudu provadu gosi? N tene dukumentu, nha dukumentu é diplomátiku, txeu txiga bai la na Pingu Dosi. Pingu Dosi é uma adega si. Ba imajina mi, tu la na kaxa si, ta longa kel freskinhu, kel bolsa freskinhu. E, si non isi, si N ba xinta na klasi pa N spera prusesu, nton N ten ki ba Pingu Dosi. Pingu Dosi é sima Kaluianju, supermerkadu, ô un skola, ô pa ba tra na Kulonbu, ô na strada, kes, e. Pamodi tanbe o pa N kontinua ta faze iventus, mas mi N ka sai fika ta kore tras di artistas i artistas ka sta umildi ninhun. Artistas ninhun ku mi ka ta safa. Es ta djuda tudu kunpanheru, ma menu mi. Ami es ta da-m ku presu. Pamodi isu? I don't know. Rapaz sta na auge, sa ta lansa tudu ora, bu sa ntende? Ami N sta li baxu. Bozon, se firidu, bu sa ntende? Ma é un cesárea si ki vira jogo, né? Então é pa mi un cesário. Cesário. Também que vira aquele jogo. Também um cesário, mas tá vira jogo. Exatamente. Tá vira, tá vira. Tem talento para ele, tem tudo para ele. Sem sombra de dúvida. Aquele... Yeah, e, e que também é povo. Tem, tem, tem muito tipo de fãs. Incrível. Que tá para compreender. Yeah, que tá para compreender para mori. Yeah, rapaz que está sair novo, sou bom, tranquilo, mas tem seu caminho. Pesando ainda. E nós está sentado com o minó de mamá, com o minó, com aqueles guintes grandes, assim. Continua, me pô, me Você entende? Juro que não faz uma parceria. Você falou, homem de 75. Gosta de. Você entende? Que a mim tem que tipo fã até de chegou. Tu chega criança. Criança assim, de 3, de 2, de 1, que está continuando ainda a ter seguinte que um beijo. Você entende? Exatamente. Então, é aquela, mas é passaram com o porricho, mano. Porricho. A bom tive 75 mil euros de despesa só no artista. O que é possível. Não é amor para Cabo Verde. Um artista está a fazer um evento, o cara está fazer um descontinho, mano. Nem é aniversário. Nem é aniversário, está cobrando 6 cachê. Aquilo é feio. Entendeu? Aquela que essa foi, aquela. Aquela que explicação que para o povo covardiano, para tudo promotores, pesca pensa na letra acaba, não, Que acaba. fama acaba, não, é que aquela Isso é de volta, né? a estratégia também que se usa. Deixa tudo alguém bata brinco. Depois, bozonta, bozonta começa a tomar seu mercado, normal. Mito, nas redes finais do nosso podcast Pode Bem. Foi Claro. um prazer imenso ali com o bom. E desejo sucesso nesse 2024. Que eu consiga tornar a banda em grande. Não. Chama só do começo da banda, né? Não, já Eu tinha não- que ser caminho. Assim é com Usa bom. fresco. Exatamente. Assim como bom, andou duas bombas. Também explodir. Sim, andou duas bombas. Agora, agora, a minha fazia trabalho. Exatamente. Mas ajuda muito. Ainda tem Continuação. mais um que conheço. Que é o Tata único espera outros. único que Tata sabe. curte ali. Eu também fico ali com o bloqueio, pode ser? Bloqueio, já.